Onora fúinno né, honókkan dece, folana dece bóle folana decoré mariyóre loi diyé. En honókiyót onora razuan fúinno tuinno né? Nizor decoré nizottún azad gorí luwa foribó, nizor rokto diyóre nizottún luwa foribó, muúmikká boçíyore luwa foribó, jan diyóre luwa foribó, foran diyóre luwa foribó. Zodi engorí noloi de óigile, añárar dec Arkan wafes añára nofaiyum. Hotá buzí faijjí né de? Arkan zodi lage de óigile, ki mana foribó? Lidar ókkol, añárar murubbi ókkol zun asé, ítarar hotá mana foribó. Wa atiur Rosulor misdak, wa atiur Rosul, ehón de Rosul nofaibá, Rosul nofaile haré maniba, Rosul nofaile tuáñrar lidar, sóiyi lidar zibá asé íbaré mana foribó. Hókkani lidar, hókkani kayed zibá asé, íba tuáñttú mana foribó, íbar hotár baire zai nofaribá. Héngorí soillé de óigile tui kamiyab óit faribá. Zodi héngorí nosolo, tui kamiyab óit nofaribá. Tuáñra honótte jihadot zaiyóre kamiyab óit nofaribá. Allar Rosule jihad goijjé, héngorí goijjé. Allar Rosulor jihadore endilla sirotore mutaliya gorí so. Allar Rosule héngorí jihad goijjé, musolmanor nojuwan. Allar Rosule zengori jihad goijjé, añárattún héngorí jihad goran foribó. Kiyá? Allar Rosule formar, عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماض منذ بعثني إلى أن يقاتل آخر أمتي الدجال لا يبطله جور جائر ولا عدل عادل. Hozorote Anas rodiyallahu taala anhur rewayot, Allar nobi jonabe Rosule pak sallallahu alaihi wasallame formar, الجهاد ماض, jihad jari tákibo, jihad solat tákibo, solat tákibo, solat tákibo, solat tákibo. Hotodin foijjonto jihad tákibo hoi faro né musolman? Jihad tákibo de إلى أن يقاتل آخر أمتي الدجال. Dojjal aiye foijjonto, Dojjalore kotol gore foijjonto jihad baki tákibo, jihad baki tákibo. Dojjalore kotol gore foijjonto jihad baki tákibo. لا يبطله جور جائر ولا عدل عادل. Hono insafkar, endilla hono zalem ókkolor zulumor zoriya, endilla super power zalem ókkolor zulumor zoriya, Amerikar razar zoriya, Donald Trumpor kiyór zoriya, bitur zoriya, Raciyar bitur zoriya, Cinar bitur zoriya, hono Talibanor jihadore bondo gori faijje né? Faijje né ze? Cainar bitu, Raciyar bitu, Amerikar bituye Talibanor jihadore bondo gori faijje né? Nofaribó yó, nofariyó, nofaribó yó. Kiyá? Allar Rosulor gucona. E zalem ól, tuáñra zulumor zoriya jihad bondo gorit nofaribi. Tuáñra zulumor zoriya jihad bondo gorit nofaribi. ولا عدل عادل. Hóde añí beci insafkar manúic. Hóde siyasot loiyóre ham goró, jihad loiyóre ham nogoijjó. En hoiyóre jihad yíayo bondo gorit nofaribi. Yíayo jihad bondo gorit nofaribi. Jihad goille laf ki óibo? Jihad goille laf ki óibo? Jihad kiyólla gora forer? Allar Rosule hadis corifor maze formadde, jihad goille laf asé. Keén? Jihad goille laf asé. Allar zubani Kuran corifor maze formar, hóde jihad gore de mujahid ólor gunare Allah Rabbul Alamin maf gori di felaibo. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame formadde, cóhid ólor rokto meçir maze foronor sáte sáte zedukkún guná asé, beggún Allah maf gori di felaibo. Foro alhamdulillah. Tóile jihad goille laf né náki guná ói za? Laf. Tóile jihad gora foribo náki noforibo de? Oboicco foribo. Allah fottí zonore jihad gori duniyattú zaibolla toufik dan gorouk. Thaimo baitta somo. Tóile jihador kissú hotábattára hoó foitto, ingit diya foredde. Kolbor maze aste aste nizottún ettala ówa foredde, seton ówa foredde. Rohingya koum seton no ódde, gúmot asé de aijjó. Hóbor to zeban ói giyé de. Kiyá? Uggwá maincé bóle, Tanowi sábe lekédde kitabor mazé, fottí din sáçar mazé muti de. Fottí din kiyór mazé muti de? Sáçar mazé muti de. Bura beçainde mutilé, beçainde ekká beci ocánti no goríba? Sinsa sinsa bac uçé. Bura beçaindor mut goilé beci bac no uçíbo aró? E hasiyote, óde engori sinsa sinsa bac uçé, keén óiye de yá? Óde no hoóiss na. Añáttu uggwá bondú asé de beci dóni, beci thiañola. Fottí din añáre bagan gúraibolla loiza. Afel, angur, musommi, corbot torbot hái aití, fecák gorí aní ailé moton añí keçar zaile hañsat boiyóre fecák gorí di félai, zola hañsat boi, binna fozorot saidé façir mazé muti di di. Binna fozorot uçí saidé façir. Hóde tuáñr dustó zibá asé íba eto tuáñgor bóli hoór. Añára dunizon táibolla saça addó no fair. Zibá saça bisáiye íba addó tuñí mutite mutite ki gorí félaiyó? Hoóniya félaiyó. Ógó tuáñr bondúttun kessú jinis fottor aní no faro na? Hóde bála monot gorí diyós. Ar zai ók na. Mogorittú zettót na neitte, ódode aiccé. Ó miya, bondú uçó na. Ódde zaitam no. Kiyá? Añára gorib maincór loi tuáñra dustidari gorór na ni, óil niki, sáñsil niki? Tuñí tuañgor tái zaiba goi, añí gorib tái zaiyum boi. Tuñí añár loi dustidari gorá hoódde yián añáttu gom no far. Ói, buijjí, buijjí bondú, aiyó. Thík asé, tuáñr yián ettór hotá né? Accá, thík asé, aiyó. Tóile gúra fira gorí ai, hái, tai, aite, aite, abiccót hoódde, hoódde bondú, bosta tosta ainno né? Eçé hóbot ki aiyómor bosta fán né? Hóde no aní to. Tóile ki ainno? Hóde uggwá zali ainní ni? No longi. Hóde longi tóile kúlo. Ek matá bañdí félo. Arek matár entún keñsi bóle ek longi cónno bóri di. Tulí diye wa. Kutái, kutái, kutái aiyér. Aite aite hoddúr aiccé, bór zettót na beci óiye, baáre zani agi. Fehéna gorani agi. Zola hañsat boiccé boi zut gorí fehéna gorí di. Te binna uçí bou hoódde age to sinsa sinsa ekka ekka bac uiththé diya, fehénar bac kuntú aiyér. Óra algai saádde, bicán algai saádde, agagura lal gorí félaiye baáre zaiyóre. Óde ki óiye, age to fecák goittá de, aijja baáre dokkín za félaile fehéna ekka gorí dila. Óde no hoóiss na. Ki no hoóito hoó na. Hoó foribó to. Óde aijja bondúre hoóilam cónno ek giya dil. Ki loiyóre? Longir matá bóri, matá ek matáttu bañdí arek matáttun dóri kéñsi ek giya bóri dil. Aní biccót zettót beci bór óiye fehéna gorani aiccé. Zola hañsat boiyóre zettót na fehéna goijjé, binna fozorot saidde eçé ki? Beggún fehéna lal ói giyé de. Hóde añáttu cónno cánti no laibo ni, tuñí ekka baáre yó no zaiyó ni, fehéna yó no goijjó ni, fesarabo no goijjó. Añáre añáttu ar cónno yó no laibo, kiccú no laibo. Dhoóñr manúic ówa no foribó. Así ze durot táki. Así ze, mere muhtaram dustó buzurgó, Rohingya musolman emon hóbot fori giyé goi. Mone mone tháridde añí tuañgor, mone mone tháridde eçé beggún añár. Ó Rohingya musolman, háilla binna Bangladecor sorkare zodi si zagói en hoódde óite gile hono musolman, hono Rohingya báiyottún añí no zaiyum hoiyóre mummikká boribar hono suzuk nái. Asé né ze? Tóile no táke de óite gile nizor decóre nizottún azad gorí luwa no foribó né? Honó kiyé, eén to onora fúinno né? Honókkan dece, folana dece bóle folana decoré mariyóre loi diyé. Eén honó kiyé onora razuan fúinno tuinno né? Nizor decóre nizottún azad gorí luwa foribó, nizor rokto diyóre nizottún luwa foribó, mummikká boriyóre luwa foribó, jan diyóre luwa foribó, foran diyóre luwa foribó. Zodi engorí no loi de óite gile, añárar dec arekkán wafes añára no faiyum. Hotá buzí faijjí né ze? Arekkán zodi lage de óite gile ki mana foribó? Lidar ókkol, añárar murubbi ókkol zun asé, ítarar hotá mana foribó. Wa atiur Rosulor misdak, wa atiur Rosul, ehón de Rosul no faiba, Rosul no faile haré maniba, Rosul no faile tuáñrar lidar, sóiyi lidar ziba asé íbaré mana foribó. Hókkani lidar, hókkani kayed ziba asé, íba tuáñttú mana foribó, íbar hotár baire zai no fariba. Héngorí soillé de óite gile tuñí kamiyab óit fariba. Zodi héngorí no solo, tuñí kamiyab óit no fariba. Tuáñra honótte jihadot zaiyóre kamiyab óit no fariba. Arekkán, añí arekkán maiyafuaindor sombonde duwa uggwá ayat foijjí, iín hoiyóre añí céc gorí di. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Añára Arkanor zominottú eçé aiyóre hodin fecon cíkki. Bangladecór zominot ai fáça fen fiñda morotfuainde. Cíkke né no cíke? Juan juan fuain hodún asé, ya fáitte fáitte ranor gujja tuitte gai. Ar hoddin óite óite hontú fáçi de hoi no fari. Mottú dhalla de hono uzu uzu hontú fáçi dibo ni? Hotá buzí faijjó né? Hodde íbaye fecon en hoiyóre íbaye loibo. En musibotor tori giyói de bazi. Hoçé foólai ekzone fáça fen finde bóli, gom fen nóre dholi dholi fáçi fele. Íba bóle fecon. Tóile morotfuainde fecon yían loiyé fáça fen finda. Maiyafuainde hodún loiyé. Aiyóre. Ki loiyé hoi faro né? Allah Kuranor maze gucóna gorí dede, e maiyafuain, forda tin kisim, forda tin kisim ma forda gora foribó. Ó maiyafuain, tuáñrattún tin kisim ma forda gora foribó. Ek nomboror maze óilde tuáñra góror baire nelit no fariba. Góror baire nelit no fariba. Agor agor zomanar maze, aiyame jahiliyotor maze, maiyafuain ókkole matá horgán golat loiyóre, otóba matá horgán matár uottún dhál felai di, fura sina dahá zafan goríyore rastar maze neilto. Rastar maze neilto. Allah zubane, Allah bitu mari der, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. E maiyafua, e maiyafua zati ól, tuáñra górot ták, górot ták, górot ták, baire no neilis. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Aiyame jahiliyotor moto baire no neilis, baire no neilis. Hóde huzur, ótolla te añára ki no gorí, baire neilto no de de, endilla manúic biya no goris. En mani buijjó to? Eh? Mere muhtaram dustó buzurgó, ze morotfuar bou, ze zar bou niki baire neiler, baire neiler, arekzone dekir, arekzon loi matir, nizottún gairot no lager, nizor bouwa areggúa morotfua loi matir, baire zaiyóre marketot matir, uikka ikka zaiyóre matir, endilla matir de, nizor zamai sóiyan górot táiyore areggúa zamai loi, areggúa endilla maincór loi matir de, zamaittún gairot no lage de, zamai íbare hoó de doiyus. Íbare hoó de ki? Doiyus. ثلاثة لا يدخلون الجنة أبدا، لا يدخلون الجنة أبدا. Allar nobi janabe Rosule pak sallallahu alaihi wasallame formadde, ó ummote Muhammadiya ókkol, tin kisimma manúic jonnotot zait no faribó. Ere bútottún ek nomborot maze óilde ad-dayyus. Ek nomborot ki? Dayyus. Dui nomborot maze óilde والرجلة من النساء. Ó morotfua, ó maiyafuain, ze maiyafuain niki morotfuaindor tosbi, morotfuaindor dhoilla estail lo, e morotfua, e maiyafuain uno jonnotot zait no faribó. Yahá tok ke tofsiror maze lekíte lekíte eddur de heteraz gora foribó maiyafuaindottún. Zuta findi biccót morotfuaindor zuta no finda foribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, yián tukka mosala boyan gorí añí. Ó elakar ma boin, han bori funi raká foribó. Maiyafuain ókkole jin fen findon haram. Ó huzur, hoçé faiyó? Eé? Hoçé faiyó? Jin fen findon haram. Mere muhtaram dustó buzurgó, ek kitabor maze lekér, nizor bibi Subhanallah, fura jisim halal. Tuáñttún zodi se tuáñr bou zodi se tuáñr muntu ulanga aile, tuáñr muntu zodi se tuáñr bou ulanga aiccé de óite gele guná nai. Zamair muntún bou ulanga ói aiccé, honó guná nai. Zodi tuáñr bou íba tuáñr muntu zodi se endilla ki loi aiccé de, jin fen findi aiccé de óite gele, maiyafua íbaye tuáñr muntún kobira guná goijjé. Endilla maiyafua íbare saile kobira guná óibo. Mere muhtaram dusto buzurgo, kiyólla? E maiyafua, ze maiyafuainde niki jin fen findir, hoddé huzur, í maiyafuaindólla nelai de, hon kitabot leikké de maiyafuaindólla nelai de? Há? Ar jin fen inor mazé lekí diye né maiyafuaindólla nelai de? Jin fen zin asé morotfuaindólla. E maiyafua, zeduggún maiyafuainde jin fen findor, beggúne kobira guná gorór, kobira gunar mazé lifto asós, kobira gunar mazé lifto asós, kobira guná gorát asós. O maiyafua, tottún zodi se kobira gunattún duróito mone hoó, jin fen finda sári don foribo. Kiyá? Hadisore buzí, من تشبه بقوم فهو منهم، والرجولة من النساء. Dune hadisore totbik dile, Kuranor ayatore totbik dile, hok kisimma maincór uore Allah laanot goijjé. Hok kisimma maincór uore ki goijjé? Allah laanot goijjé. Ere bútore endilla maincór uore Allah laanot goijjé, ze maincé niki fecon lowa morotfuaindor fecon maiyafuainde lo, maiyafuainde morotfuaindor fecon lo. Ze maincé, ze koume, ze maincé niki, ze koumor zar fecon loibo, kal kiyamotor maçot tar fuare hácor ówa foribo, tar fuare hácor ówa foribo. Ó maiyafua, tui zodi se morotfuar fecon loiyós de óite gele, tui kal kiyamotor maçor mazé tore morotfua banaiyóre morotfuar hátaror mazé hácor no goribo niya? Titiyo nombor hadisot, jonnot háram goijjé ó maiyafualla, ze maiyafua niki morotfuaindor fecon loiye, morotfua iballa, maiyafua iballa jonnot háram goijjé. E hotálla ki ókkole mufassirine keram ókkole tofsiror mazé lekédde, ó maiyafua, tuáñttún zodi se sentar finda foredde óite gele maiyafua sentar fin, morotfuaindor sentar tui maiyafuaye no findis. Morotfuaindor sentar maiyafuainde no findis. Zodi findos, tui kiyót? Tui molunor bútor, tolla buli jonnot háram. Tóile ek nombor forda, maiyafuattú góror bútor táa foribo. Neelit faribá maiyafua, Allah yar baade onumoti der. Ó maiyafua, górottún neelto mone hoódde óite gele neelibolla tore onumoti diya foribo maiyafua. Tottún górottún neela foredde óite gele añí sistem boyan goridde, kanun boyan goridde, kanun onuzayi neela foribo. Kanun ki? يا أيها النبي قل لأزواجك. E nobi sáb, ó nobi sáb, ó añár acekor nobi, ó añár habib, tuñí tuáñr bouwore hoó, tuáñr bouwaindore hoó, bouwaindore hoó. وبناتك, tuáñr zorfaindore hoó. Yar baade zaiyóre hoódde, ونساء المؤمنين, am musolman maiyafuaindore hoó, يدنين من جلابيبهن. يدنين من جلابيبهن. Jalabib hoóde ek faitta, ek sira ola hoór. Ziyán loiyóre fura jisim gure, yíanore hoóde jalabib. Ek faitta hoór eri, ziyán loi fura jisim gure. Endilla ekkán hoór findi, tuáñttún neela foredde óite gele endilla hoór findi neela foribo. Ziyáne tuáñre arekzone tuáñre tosowur gorit no fare, areggúa morotfuaye tuáñr uore nozor foilleyó tuáñre ki gorit no fare, his gorit no fare, sinit no fare. Engorí neela foribo. Burka findi neela foribo, neelto mone hoile. Hozorote Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu, e tini rewayot, Allar nobi janabe Rosule pak sallallahu alaihi wasallame formar, E maiyafua tottún zodi se baáre neilto mone hoódde óite gile, sók bondo gorí fela foribó, duwa sókor bútottún eggúa sók kúla táit faribó, ar eggúa sók bondo ówa foribó, ek sóke sai saiyóre neelit faribá de. Eçé yó córi uzor loiyóre. Córiyator uzor onuzayi, córiyate tuáñre ziyánot neelibálla onumoti diyé, yíanot be neeli faribá de. Yáte yínolla neele de no, marketot zaibálla. Ó maiyafua, ó maa bóinain ól, marketot zaibálla, neelibálla, honó Kuranor fisthát, honó hádisor fisthát, honó fotuwar kitabor fisthát nái, tuáñlla bóli onumoti nái. Neelor ká, goddari gorí neelor. Burka findibálla hoiyé hejabor masala. E maiyafua tuáñttu hejab gora foribó, burka finda foribó. Burka hondilla findiyum? Hodde huzuror zagara burka, lal mikká findiyum, ye burka nahi hai, ye porda nahi. Endilla burka findon jayez noó. Hondilla? Lal burka, endilla, ó sira. Burka óiye de muzayyan óit no fare, zinot wala óit no fare. Burka finde de kiyólla, tuáñi haró maiya, hondilla cúndor, keén ne, keén no, yián sini no faribálla tuáñre burka fora foredde. Tuáñttu burka fora foredde kiyólla, tuáñre sini no fare fán. Tuáñi ga hottór, bodi hottór, tuñí keén hondilla, tuñí hondilla cúndor, yián foriso gorí no fare fán. Ya tuñí burka findo de báloi. Keén keén, keén keén ofan lage. Endilla burka, hondilla burka, zainot goijjá, sázaiya findaiya, fattór diya, ekultú fattór, okultú fat, entú thait, entú engori tain mari di, engori burka findon. Ye jayez nahi, ye burka nahi hai. Hotá buzí faijjó né bazi? Yá burka finde de engori. Yar baade to Allah tabaraka wa taala, Allar nobi janabe Rosule pak sallallahu alaihi wasallame formar, ó maiyafua, tottún górot táa foribó, górot táa foribó. Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة. Honó uggwá maiyafuallai jayez nái, jayez nái, maiyafuatolla jayez nái. أن تأذن في بيت زوجها إلا بإذنه. Honó uggwá morotfuare tuáñr zamair góror mazé góilto dibar onumoti dibálla tuáñttu ek efsar yián nái maiyafua. Ó maiyafua, tuáñr bútor eddúr kefsar nái ya. Tuñí tuáñr bouwore onumoti dibálla, tuáñr zamair onumoti sára tuáñr góror mazé ofor uggwá morotfua aitó dibálla onumoti donor eddúr kefsar tuáñr bútor nái. Tuáñr bútor nái. Tóile tuáñttu ki gorá foribó? Tuáñttu onumoti no diya foribó. Aitó no di faribá, aitó no diya foribó. Tuáñttu aitó diya foredde óite gile tuáñr zamaittú onumoti lowa foribó. Añár uggwá folana bái añár górot beraitó aitó sar, beraitó aitó hoiyúm né? Tuáñr zamaittú tuáñttu onumoti lowa foribó. Zodi no lo, en óiye de óite gile tuñí ki gorit no faribá? Onumoti diyo de óite gile tuáñlla ki no óibo? Yián tuñí kal kiyamotor maçor mazé yián to tuáñttu juab di gora foribó, tuáñttu juab diya foribó. Ótolla, ó ma hálol, nizor zamair, nizor cóharor góror mazé oinno uggwá ofor morotfuare, furuc fuare, ofor uggwá furuc fuare góilto no diya foribó, onumoti di no faribá, bilkul hí onumoti di no faribá. Zotokkón foijjonto onor cóhare onore aibálla ejazot no de, onore aníballa ejazot no de, totokkón foijjonto ejazot dit no faribá. ولا يخرج وهو كارهة. E maiyafua íba neelit no faribó górottún. ولا تخرج وهو كارهة. E maiyafua, tuñí neelit no faribá. Hontún? Górottún neelit no faribá. Lekin zodi neilló, zamair onumoti sára, zamaittú ejazot lowa sára neilló, en óiye de óite gile tuñí uggwá bodda gunágar maiyafua, tuñí uggwá zenakur maiyafua. Tin nomboror mazé boyan gorér, ó maiyafua, tuñí ki gorit no faribá? Onumoti dit no faribá de no faribá. Tuñí ki gorit no faribá? Górottún neeliyot no faribá. Górottún neeli no faribá. Duiyán giyói tuáñlla. Tóile tuáñttún, tuáñr kefsaror bútore raká foribó de ki? Tuáñttún honó mikká za forer, daktarhána za forer, tuáñttún honó zaga za forer, tuáñttún honó ekkán sistem gorá forer, tuáñttún ki óiye, beci emarjensi za forer, en óite gile tuáñr zamai oinno mikká hazot giyé, tuáñttú kol gorí óile ki lowa foribó? Ejazot lowa foribó. Yá añárar maa boin endilla no, añárar maa boin bout beci dure córiyotottún, mosalattú beci dure. Etollá ze honó fokare mosalare ki gorí loiyum, hól gorí loiyum, ze honó dige añára ki gorí loiyum, malumat gorí loiyum, nizor bouaindor, yáte añára en no gorí, góror maze ekka imam sábore giyaré, górottu uggúa, untú uggúa dhai gonna ba moloi sábore loi zaiyóre góror maze bouaindore nosiyot no gorai. Ki gorá bade? Hoódde inka gorá fore, góror maze fottí din mobail sári di waz fúnai de no, huzur. Eçe no logile saá uggúa diya foille bout boro musibot no? Yá musibot to. Ehón hoódde no loi zai diri onore. Abab, hokkán mosala malumat gorí, góror zibon, zibon zabon no thík gorón na. Incállah no faijjón ze, Allah foti ekzonore engorí zibon zabon thík gorí duniyattú zaibolla Allah beggúnore toufik dan gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.